Buléléng pinaka wewidangan pinih jimbar ring Bali, sané majanten krama ipun taler daat akéh. Yéning selehin kawéntenan selah pikaryan irika daat akidik, saihang ring akéh krama ipun sané muatang pikaryan. Parindikan punika kaangkenin Kepala Dinas Tenaga Kerja Buléléng, Madé Dwi Priyanti. Manutnyané, Buléléng antuk wewidangan kabupatén sané pinih jimbar ring Bali, kawéntenan invéstor ipun daat kirang, mawinan sané dados pengangguran taler rumasuk akéh. Dwi Priyanti nyarengang samian lulusan SMA, SMK wiadin sarjana, mangda nénten kalangen pinaka PNS wiadin pegawai kémanten, nanging sapunapi prasida makarya usaha. Yéning sampun sakadi punika, pengangguran taler prasida kakirangin, napi malih prasida nyediayang genah makarya majeng sané siosan. Pemkab Buléléng taler setata mautsaha ngwantu para lulusan mangda ngayugunayang selah usaha sané wénten. Silih tunggilipun antuk ngayugunayang job fair sané wénten satunggal warsa. Sebenarnya peminat pencari kerja banyak, tetap, namun demikian banyak hal yang belum tersedianya, dalam artian peminat ingin memasukkan lamaran ke administrasi, tetapi perusahaan belum menyiapkan untuk administrasi. Nah, untuk tahun ini kami sudah mendiskusikan dengan pencari-pencari kerja untuk bisa antara penyedia dan pencari kerja bertemu. Perbandingannya tentunya karena di Buleleng sedikit sekali ada investor, tentu peluang untuk menyerap tenaga kerja sangat kecil. Nah, untuk itu kami berupaya tenaga kerja bagaimana dia bisa melakukan kerja selain menjadi PNS ataupun menjadi pelaku dunia pariwisata, tentunya ada beberapa anak lah yang mempunyai entrepreneur yang ingin mengembangkan, itu kami siapkan tentang manajemen. Siosan ring pengangguran, perantauan ring Buléléng taler kakantenang daat ageng. Wiwilanipun santukan krama Buléléng akian merantau ring dura negara sakadi Denpasar miwah Badung. Komang Yuda, Bali TV.